qu'un vaisseau vaincu dérive en pleine mer, que ses voiles carrées pendent le long des mâts par les boulets de fer largement déchirés, qu'on n'y voit que des morts tombés de toutes parts, ancre, agrès, voilure, grands mâts rompus, traînant leur cordage épars, comme des chevelures. Que le vaisseau, couvert de fumée et de bruit, tourne ainsi qu'une roue, qu'un flux et qu'un reflux d'hommes roule et s'enfuit, de la poupe à la proue. Lorsqu'à la voix des chefs, nul soldat ne répond, que la mer monte et gronde, que les canaux éteints nagent dans l'entrepont, s'entrechoquant dans l'onde, qu'on voit le lourd colosse ouvrir au flot marin sa blessure béante et saigner à travers son armure d'airain la galère géante, qu'elle vogue au hasard comme un corps palpitant, la carène entr'ouverte, comme un grand poisson mort dont le ventre flottant argente l'onde verte. Alors gloire au vainqueur, son grappin noir s'abat sur la nef qu'il foudroie, tel un aigle puissant pose, après le combat, son ongle sur sa proie. Puis il pend au grand mât, comme au front d'une tour, son drapeau que l'air ronge, et dont le reflet d'or dans l'onde, tour à tour, s'élargit et s'allonge. Et c'est alors qu'on voit les peuples étalés, les couleurs les plus fières, et la pourpre, et l'argent, et l'azur ondulé, au pli de leur bannière. Dans ce riche appareil, leur orgueil insensé se flatte et se repose, comme si le flot noir, par le flot effacé, en gardait quelque chose. Malte arborait sa croix, Venise, peuple roi, sur ses poupes mouvantes, l'héraldique lion qui fait rugir d'effroi les lionnes vivantes. Le pavillon de Naples est éclatant dans l'air, et quand il se déploie, on croit voir ondoyer de la poupe à la mer un flot d'or et de soie. Espagne peint au pli des drapeaux voltigeants sur ses flottes avares, Léon au lion d'or, Castille autour de l'argent, les chaînes des Navarres. Rome a les clés, Milan, l'enfant qui hurle encore dans les dents de la guivre, et les vaisseaux de France ont des fleurs de lys d'or sur leurs robes de cuivre. Stamboul, la Turque, autour du croissant aboré, suspend trois blanches queues. L'Amérique enfin libre étale un ciel doré, semé d'étoiles bleues. L'Autriche à l'aigle étrange, aux ailerons dressés, qui, brillant sur la moire, vers les deux bouts du monde à la fois menacés, tourne une tête noire. L'autre aigle au double front, qui des tsars suit les lois, son antique adversaire, comme elle regardant deux mondes à la fois, en tient un dans sa serre. L'Angleterre en triomphe impose au flot amer sa splendide oriflamme, si riche qu'on prendrait son reflet dans les mers pour l'ombre d'une flamme. C'est ainsi que les rois font au mât des vaisseaux flotter leur armoirie et condamnent les nefs conquises sur les eaux à changer de patrie. Ils traînent dans leurs rangs ces voiles dont le sort trompa les destinées, tout fiers de voir entrer plus nombreuses au port leur flotte blasonnée. Aux navires captifs toujours ils apprendront leur drapeau de victoire, afin que le vaincu porte écrite à son front sa honte avec leur gloire. Mais le bon canari, dont un ardent sillon suit la barque hardie, sur les vaisseaux qu'il prend, comme son pavillon, arbore l'incendie.